Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tu-in ah Nipi kal siangtho sung a hong tung hi ta hi. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 12 a neu 1 pan 11na sungah Topa Jesu tawh, Lazarus tawh ahi zongin, Martha tawh ahi zongin, Mary tawh ahi zongin, amaute i a kizopna le Judas Iskariot tawh zong a kizopna thu hih Lungdamna Lai Siangtho sungah teltakin i thei hi. Paisan pawi bawl ding ni guk in a sap ni-in Jesu in a sisa a thawhkiksak Lazarus tenna Bethany khua ah Jesu a pai hi ci. Tua lai-ah hih Bethany khua ah Jesu a tun ciangin ah Martha in ah Topa Jesu i an nek ding a dawn dingte bawl hi. Tua khit ciangin Maria in ah tampi a man nat sathau namtui ci-in ah hih sathau namtui thawl khat hong hongin tua sathau namtui tawh Topa Jesu i khe hong sawp in ah tua khit ciangin ah a sam tawh Topa Jesu i khe hong nulsak hi. Tua sathau namtui pen a inn sungah zong kizel in ah inn sung khempeuh zong namtui hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Tua a mu, tua ama nasepna a mu Judas Iskariot in ah bang ci leuleu hiam cih leh hih sathau pen pammaih mahmah hi. Denari 300 in zuakin mizawngte huh leh met zaw ding hi ci-in ah amah in ah mizawngte huh nadingin ah na mu ahih manin pammaih sa mahmah hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh mizawngte no tawh a tawntungin omkhawm in ah kei pen no tawh a tawntungin ka omkhawm kei ding hi ci-in ah Maria i sathau namtui a khe a nuh a, a sam tawh a nulsakna manpha na sa in ah Topa Jesu na lungkim hi. Hih Lai Siangtho tungtawnin eite in bang mu thei ding i hi hiam cih leh Pasian i nungzui, Topa Jesu nungzui vive hi. Judas Iskariot zong Topa Jesu i nungzui hi. Maria in zong Topa Jesu it mahmah hi. Martha in zong it mahmah hi. Ahi zongin amaute khat ciat a kizopna kibang lo hi. Judas Iskariot in ahih leh sum lam pan en in ah mizawngte huh ding a cih hangin mizawngte ding a deihsakna hi lo zaw in ah tua sum pammaih a sak man hi ci-in ah zong hih Lai Siangtho sungah i mu hi. Ahi zongin Maria in ahih leh a neih lian bel tua sathau namtui a tam man pen mah tawh Topa Jesu khe na sawpsak in ah a sam tawh na nulsak in itna na lak hi. Hih lai mun santak a thupi penpen in Topa Jesu in ah ei leitung mite hong it mahmah ahih manin ama itna hong lak in ah a lian penpen ahi eite mawhna hong maisak nadingin, hong tatkhiat nadingin Kalvari mual tungah sihna hong thuak in ah tua tawh hong tankhia, a nuntakna hong piakhia ngam hi. Amah in tua zah dongin unconditional love ci-in ah a kiteh thei lo itna nei-in a nuntakna nangawn hong pia ngam ahih manin amah tungah Maria in amah i neih lian bel ahi sathau namtui a piak, a khe a sawpsakna pen pammaih sa loin na lungkim mahmah, na lungkim mahmah zaw hi. Tuni in ah itna a om tak ciangin ah pammaih cih thu kizang thei nawn lo hi. I nu i pate in ah zong ei hong it ciangin ei a tate a dingin hong bawlna, hong huhna, sum le pai hong beina, ihmut loh lawh liangin ah hong cin hong kepna, hong khansuahnate pammaih ci thei lo in ah itna tawh hong sepkhiatna ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah i et dingin ah Pasian kiangah itna tawh na i sep ding a thupitna Topa Jesu in ah hong lak hi. Judas Iskariot in zong Topa Jesu nungzui hi mah taleh aman itna a kicingin pia zo loin amah tungah a kibawl dangka tampi a man paknamtui tawh a khe a kisawpsak nangawn pammaih na sa mawk hi. Tuni in ah en leuleu ni, hih i Kawlgam ah zong gilo galkapte in ah kumpi aana a deih a a hong tuh nop ciangin ah buaina tampi hong piangin tua sungah zong mipite tungah itna a lak mi tampi om a, a nuntakna a piakhia ngam zong om a, a neih le a lam zong a piakhia ngam omin cimawh huhna a kipiakna. Hih COVID-19 hangin zong a hehpihhuai a cimawhte huhna a pia mi tampi om, itna tawh a lakkhia tampi om hi. Tua khit ciangin ah i it i ngaihte tungah i bawlna, piakkhiatnate pen a piakhiate nangawn in ah nuamsa mahmah in lungkim mahmah a, pammaih sa lo in ah, a ngahte in zong itna tawh a kipia ahih manin lungkim mahmah hi. Tua ahih manin tuni kong it thuzui nu le pa le naute, nang le kei in ngaihsun ni. I sepna ciatciat ah Pasian na a sem vive i hi a, Pasian tungah bangzah ta in itna tawh na sem ka hiam cih kingaihsun ni. Ka neih lian bel ka piakhia ngam hiam cih kingaihsun hi. Tuni in ah Judas Iskariot in zong Topa Jesu it mah hi. Martha in zong it mah hi, Maria zong it mah hi. Amaute in itna tawh a piakkhiat vive hi in ah, tua a piakkhiatna tungtawn in ah Topa Jesu in ah koi munah na lungkim pen ding hiam? Itna tawh a piakhia penpen tungah lungkim pen ding hi. Thupi thupi lo, a tam a tawm cih hi lo in ah, itna tawh nasep ding a thupitna tuni Topa Jesu in lak hi. Tua ahih manin eite in ah i sepna, i bawlna ciatciat ah itna tawh ka sem hiam, ka sem kei hiam? Judas Iskariot mah bangin sum tawh pammaih sa in kei, ama ading a cian ding ngaihsun in ah, selfish ci in ah, ama ading ngaihsutna tawh na sem maw cih ngaihsun in ah, eite khat ciat khat ciat in itna tawh nasemte i hih zawh nang hanciam ni. Pasian tawh i kizopna itna tawh na sem zo semsem lehang, i Pasian pen ei tungah hong lungkim ding a, hong lungkim tak ciangin amah in tua i sepkhiatna sangin a hoihzaw, a manphazaw tampi ei tungah hong pia beh lai ding hi. Tua ahih manin tuni, tu hi hua hun sung a man khin hi ta a, Holy Week sung, Nipi Kal Siangtho sung lut i hih manin, hih Nipi Kal Siangtho sungah zong Topa Jesu i itnate a lak zo semsemte i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.